Nĩ ũvuũkyo kwa ekali ma Kako na ala makalawa ĩtina wa silikalĩ kũnengane kandalasi maakiwe kĩao kya kwa Ngewa vamwe na masoko ma ũtandĩthya ma Mbumbunĩ na Kako. Ũũ nĩ ĩtina wa atongoi kuma Mbooni, ala nĩ mũũngamĩi wa kambuni wa Kenya Railways Philip Mainga, na ũla ũnaĩ mũyumbe wa Mbooni Michael Kisoi kũtambũka vomanĩ ya Mũsumbĩ William Ruto kũtwaĩĩsya ũneenany'a. Titus Makau ena maũvoo. Aineena na ekali ma Mbooni isionĩ syĩ kĩvathũkany'o ĩũlũ wa mĩlati ya maendeeo, Kisoi nĩwaumbũla kana e mwamba na Mainga nĩmaneethĩiwe makĩtambũka mawĩkalonĩ ma mũsumbĩ, vala maneethĩiwe makĩtwaĩĩsya ũneenany'a kwa kĩlungu kya ĩsaa yĩmwe na nusu, na vala mũsumbĩ ũneethĩiwe ayumya mwamũlo kĩao kĩĩ na masoko aa kwakwa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Kyumwa kĩĩ kĩthelie, nyie mbene, nanengiwe appointment nĩ Mainga na nanewa nĩ president. Twaneena nĩ na Mainga na twaneena na president. Nĩnaĩ na President William Ruto tũnekalie nthĩ nĩ nake ĩsaa yĩmwe na nusu tĩilyĩ vate mũndũ. Na namũtavya, namwĩa kĩao kĩya kĩ vaa kwa Ngewa. Angũlya na ile soko nyingine nilikuwa pale na Mbumbuni lazima tujenge market. Aya no mũkonfirmĩa vaa kana Ruto nũnekĩie saii market shed ya 70 million ya Mbumbuni. Neyo kwa Mbumbuni, nasyoka namwĩa, na unajua sasa hao watakuwa wanakuja Mbumbuni, lakini pande ile ingine ni mbali sana. Angũlya hiyo pande ingine, unasema pande ingine ni wapi? Kalawa? Pande ile huko chini. Angũlya na sasa hii watu yako nimesikia saa zingine ukiongea Kalawa na hii kwa sababu ulikuwa unaongea maneno ingine. Hata sawa, patiana hiyo. Kalawa nayo nĩ kwakwa 70 million market shed. Na nendo mwakishia nĩ vaa, syĩndũ isu naneena, anakũnie simũ na aneta minister na PS, manekala nthĩ nĩilyĩ nthĩ. Maneewa, aewa kĩao kĩa, na kĩao kĩa na kĩla kyawa. Lazima hii bridge ya Kalawa kwa Ngewa ĩsyoke. Avikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Ngoni, Kisoi nĩwakũlya ene nthĩ maikekĩe siasa maendeeonĩ, na vala wamenda manenge Mainga ndaĩa nũndũ wa kwĩthĩwa akĩũngama namo ĩvindanĩ ya nzaa, vamwe na kũete mũlati wa kĩao kya Kalingĩle na lami wa kuma Kĩmandi kumĩlĩĩla ĩtanginĩ. Na ngĩkany'a andũ, nĩngwĩw'a andũ mekũka vaa, o na matongoew'e na andũ amwe maitũ vaa, na anaĩ maitũ na andũ ma mũsyĩ vaa, ũkethĩa nũmenda ũtharau MD Mainga, nũmenda ũneena o syĩndũ sya matharau, ũkethĩa aĩ vaa neo kwa Mainga mũsyĩ, ve mũndũũme ũnũmwĩa upende usipende. That guy has done a lot of work here katika area ĩno. Lami umĩte vaya Kĩmandi ũkang'okela vaya Ngoni, I can confirm MD Mainga nĩwe wĩsũvũa syĩndũ isu. Kũtekana na siasa na kĩvũthya kya syĩndũ mbingĩ. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma sub-kauntinĩ ya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni, Titus Makau.